Hello. Akhomi kümtsü lo Alhou she. Azümlü adaghuloki ititi khaphewo chaghi Alhou shikimthi ghi. Akuko kümlapu lakhi kini pesü ishi pithivetsüni. Itiji avelau Lothemi küpügha akeu lo. Lothemi phavecheo no hitoi pithipuani. Ko ighitsüpenke Lothemi gholo mlakha akemi. Deacon, deaconess eno Alhou khemqo itiji küpüghü lo kusani. Akchupu küpüghü ye kumo. Kemu Lothemi aphala mlakha akemi. Deacon, deaconess eno Alhou khemi. Itiji hoholo kusani ai tsüghokhela avelau. Akiniu shighi hi wochekeu tughakhani tiye 122. Tughakhani tipau iningu akimchi shighi akuko utsala phile sipzü akuko lo kümlami. Ningu Alhou khemqo lo deacon, deaconess o amqo apha lo jikije akuko kümla püsajela khakhipzü ipaqo lo kishesü süksü shipzü ningu Alhou khemqo lo mlai thangena. Panongu ghenguno akighini tsala ningu akimchi shighi tsala phile süketoi. Wochekeu tughakhani tipau küpüghü shinonkeu akuko lo kümlami. Amqo lo je apha kiu kiu lo mlakha pesü ngo aghi pinamu hi wochekeu tughakhani küpüghü ipu. Vezümono kümtsü pilo alo kümsü shighi ighipzü ti tughakhani ahoi polo sülupeni shiani. Tipau züuno hi itei pe akeu mqo. Ya akuko lo kümlami kümtsü Saturday 21 lo ye inakhe ai tsügho lono ai toku. Teni ngui khikumtoghi akighini do peitha kepu shinani. Alhou khemqo no kivektsügheghi akighini do hipau peithanani. Inakhe ai tsügho lono ai toku wochekeu Saturday. Ghenguno akuko lo mlakha akemi kümtsü akimighi kiu kiu aghi pinamu kopesü khivepzü. Hi aküpüghü hipau lo Saturday eno Sunday lo wo ahukülü shighi kutbo kulo jitsüna. Alhou kümla akuko qheputha akeu lo itaghi alo kümsü alau shighi akuko thukupu ghenguno mla inke hi pesü pichiluvani. Alhou she. Akhe 195. 398. Kümtsülau inakhe lo kivi beta pesü tsülani. Isüna akhulo qhive kemi kichimi tsala ikhilu akeu lo, khijena ashi küxü lo, aghungu küxü lo, alaimi shibüzü akhulo qhi ani, eno alaimi kichimi shibüzü khanikeno alu kivi shi nongu kümtsü sasü lani. Nongu ye akukuhomi meghi ke, kuchou yesü lo pipa ketoi asa kümpa ye aje kipepu kütsüqho pike. Eno kichimi alaimi ye aküpülü, kime kinlo, kutukulo, eqhineishi, tsaqsaleishi, eno keu no akivi keno tipau pesü, tiqhelimi kütsü pelo pike kuchou yesü lo. Hipaqo kümtsü papel keu vecheo no ahole 16 ajo 31 lo pipa ketoi. Ami kuchomi saxu ye axu kushike pipa keu toi. Alhou pulo küxü xü keu vecheo no axu kushu eno alo pivi ye nongu shilu peniu. Alhou tsa phisana aküpü huthu keu shiani. Isaiah 46 ajo 4. Isaiah 46 ajo 4. Ino nongu Lhou ke, nongu no kitemi shike kutolo, eno asam pave kutolo, ino tucho hejunani ke. Leshele 103. 1 lono 5 kutolo tapisü shiani. O inlo Ampeu shekhelo, ilolo akeu kümtsü no pa kimtheje shekhelo, Ampeu shekhelo, inlo eno pa ye keu toi kimiye kini keno kümsüma kevilo. Pano ikhini kümtsü pevetsü eno iküsükini kümtsü shipivike. Pano akmo kilau no iküxü xapeke, kikimiye ngo kupukini pesü ikümgha tsüke. Pano akivi thimiqo pesü iküxü lo tsei, ikehu niye aluqu lote toi nto toi ani. Alotsa pisüvekeu lo eno chuluvekeu lo kümakeu shilupeni itheye, ningu aküpüghü huthuvenike Alhou ungu, ningu gholo mlatsü lo pi inkhuni, ningu Alhou shikimthi keu tsüni, atsala kivi ashaji kivi kümatsü püzü, atsala hipau niu shilupeke tighono Alhou shikimthi keu tsüni. Eno ningu heli khoi ghi keu lo ashi kükümsü, maye qhine mla keu, maye amlo lo aloko no kaha keu aghapa ye alo velo tipau kümtsü shikimthe xukimthe vetsü püzü, ningu pulana ghi iqigha iqhine shena Alhou mlalo keu lo kümakeu shilupeni. Eno akiniu no aküpüghü lo akemi kümtsü kümsüluni, isüna niu Reverend Z K Rochil, Senior Pastor vecheo no Alhou tsa saghini shiani. Thosülo Alhou no pa vetha chekete itaghi aghungu no pa vetha tsa no Alhou tsa pesü ningu shikumtosüni shiakeu lo, ningu lojini shiakeu lo kümakeu shilupeni. Püzü Alhou ghungu no itaghi ningu gholo mlatsü penike ono, ningu aqo shinkho no igholo kishekhani. Alushe, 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 kha keu lo kime kima sükümsü ani kipüsü kizü khüsani, atsala kivi, ashaji kivi kümatsü püzü ningu pulana ghi inkho kiputu kipüsü kümatsü kizü. Ithe o jela no Ampeu Alhou, o ghungu ningu gholo mlatsü penike Jisü, o lala jani Ampeu Alhou, ikizü khüla kizü. Isüna ningu heli khoi ghi keu lo o ghungu mlatsü penike Jisü. Ishi Ampeu Alhou, kichimi alani sala ikeu lo ikeu lo, o Ampeu Alhou, o ningu gholo mlatsü penike Jisü, o la khinjani. Ampeu ningu gholo mlatsü kevilo. Ikemu Ampeu Alhou, o ningu gholo mlatsü penike o lala jani. O Ampeu Alhou, ningu itheno, o jela no huthinike Ampeu, o ghungu no ningu shepchitsü penike Jisü o la khinjani. Nimlo ni kükümsü kümtsü no shikimthe vetsü püzü, iqigha ikeu, iqhine ikeu, akükümsü tipau pesü ningu kümatsü penike o lala jani. O tsa chuluni shiakeu lo ningu pulana ghi amlo kiqi shi o tsa tipau ikhilu pelo. O Ampeu o chineki lo ighimla pinamu pututa kibo lo, aghukulu shi, pulopini shi püzü akibo hetsü püzü. O Ampeu phone lono, maye Ampeu TV lono, o Ampeu kuha keu lo nono pano küxü lo ghi, nono mlatsü, o ghungu no pano gholo ngotsü penike o lala jani. Ithe o jela no huthinike, o Ampeu o ghungu no ningu gholo mlatsü, aküka kümtho anga pesü ningu kümatsü penike pi, Nimpeu Jisü jela no inkhu ani. Amen. Ningu Ukthule akiki 152 lo pini, 152 inakhe lovi ighini. Laphenwa payeni kümtsü puthomzü Ampeu Alhou shekhani. akümlagho petsülveni shikimthi deacon ushers qo pulana ghi akümlagho petsülve penike qhünjuani. Eno akümlagho petsülve tikhau akümlagho kigheni Inoli Avli Chishi Su. Pelona ghi ighena akigheni shisüpenike qhünjuani. Ale akiki 132, 133, 233. Achumi, Master Degree, Political Science tolpe keghono shikimthi keu sani. Yekala 10 thekju tolpe keghono shikimthi keu kighini tsüani Oli V Achumi. Ye kala 12 tolkeu vecheo no akümla gho pesü Alhou mlani. Kika eno Kito A Yeptho Mount View Colony ye kala 12 tokulu shilukeu lo shikimthi kümla gho Alhou mlani. Alhou shikimthi kümla gho Inavito A Aye, MSc Geology tokulu shilpe keghono, Tokupu A Aye class 10 la pass shilpe keghono, Lilo A Aye class 10 pass shilpe keghono Alhou mlani S Ahoto Aye. Pana kibono. Ye kala 10 lo tokulu shilukeghono Kento K Aomi eno Kavili Mount View Colony. Shikimthi keu kümla gho tsüani. Class 10 pass shilukeghono Ankali H Aomi akümla gho tsüani. Ye kala 12 tokulu shilukeghono Lucy D Chishi High School Alhou mlani, akümla gho mlani. Ye kala 10 lo tokulu shilukeghono Linoli Model Colony akümla gho tsüani. Linoka Aomi ye kala 10 tokulu shilpe keghono akümla gho, shikimthi keu kümla gho tsüani. Ampeu Alhou pelo kighi theno aküsüza ku shipivi tsüpeni keghono küpülümi lo akighini la juani. Ino Kivito Aomi, Jorapukhuri. 16 khulukeu jelono akighini la juani. Akimji lo tokulu shilupeni keghenguno akighini la juani. Tipaqo lo itaghi akhotu shi, niu saphilu pula nkhusüpeni shi akeu ye akithiu Phicho Chohe jelono akümla gho tsüakeu lo Ino Pasü Yekto Shohe pano akümla gho tsüakeu lo itaghi akithiu Phicho kümsülughi, akighini la kümsülughi investment khinjeni Phicho shikimthi. Alhou she, ina kümtsü züqhü shi akighini shipiveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Aküxüpu Alhou no Jisü. Shekhe shikimthi keu kümtsü kugha pesü, ogizü la khilpaghi ani. Ampeu Jisü Khristo, atsala atüxü do ado aghuleki hipau lo. Ampeu Jisü, akiji küsa tüxü do, amlo ghime tüxü do, küsa kusho kutomo shiveno, amlo küsa amlo ghime shiakeu dolono. Timi, khetoni no khetoni atsala lo aküxü wove keu tipau tüxü dolono. Nono ningu qo küxü achili shipe pa kütsü püzü, ningu pelono alo kivishi, ishi no atsala, akütsü ne akimthe tsala hipau lo, alo kivishi ochine keu kümla kipo hipau lo iloghulu püzü. Ampeu, nono atuthu kivi ningu tsükeu kugha pesü ningu qo pelono, oshelu, oshekhelu omla lupeni ye, hile hi ni sasü iloghi tsüke, Ampeu Jisü shikimthi ani. Apu, Alhou tisha ye, itehi tüxü do hipau lo Ampeu Jisü Khristo. Nino ovilo ini khuni shiakeu ye, Ampeu Jisü. O, Ilho. Itehi akümla khije hi ninguno khakütsülüva keno o kükümgha nono ningu tsükeu tipau kugha pesü no pututa khemla no omla chile keu chighi saje lo eno tho khajeli lo aki philo tokulu shilupe keu tipaqo shikimthi keu 16 khulu keu ajeli ajeli lono hile hi omla vai. Panongu no olo pükhobe püzü no kümgha tsünani, no kighishi tsünani ipino tsüvekeu lo alo kümgha keu shitsülo. He Ampeu Jisü, eno itehi, o Ampeu Alhou, khekhe apu kivi nono ayeghi hipau lo kümgha tsü püzü ite o ke nono peluva keno apu Phicho hipau. Hipau yeghi lono küha vepinamu no ye, pa kiti qemo püzü, akimthe shino o ke ghenguno itaghi nono o ghola akulho khilva ke. Apu pelo aza pelo no khilemu amlo ghime shipe kevilo kemu amlo mto kithelu pelo. Eno akibo lo Ampeu pa vecheo no ite akibo lo kükümgha kugha pesü apu aza tsüpeni ke khünchi khuani. Ampeu Jisü, o shikimthi ani, ishi no atsala lo tho khajeli pe omla vekemi, tipaqo kümtsü nguno alo itaghi. Ampeu Jisü, onu yevi khochophi. Ampeu Jisü Khristo, nono ayeghi hipau lo pa kighizü pu püzü, tho khajeli, Ampeu, oghenguno akivi kümla kutomo, shive püzü pa hi pa yeghi lono küha vai. Ampeu Jisü ikemu pano ye, akivi kümla kutomo mla püzü, Jisü sü vai, eno nono pa kulho khil vai, nono pa lo kughuno va tsai. Ampeu Jisü pano ye akulho kikhe ala, alo kughuno shingo au va ke, ikemu hi pa yeghi lo ye ningu no ju ithu kümla, ithu mla kile vi keu ghenguno amlo sa keu ke thono. Alo kivi shino pano ye, alo kughuno alo ngo au vai. Ampeu Jisü akibo lo miqo no, o ipo lo, pa kümsü ma mo keu shi pa je lono, hikimi khije gha pesü, achini hipau lo ighi püzü omla va keno, Ampeu Jisü, pa kibo nono alo kümghatsü, atianu li, qo kümtsü nono kümghatsü shipeni ke khünchi khuani. Apo, Alhou, o shikimthi püzü shin, hipau lo. Ampeu Jisü, ninguno kichimi, akulho khekimi ghenguno inikhu akeu eno hipau hoho shilo akeu lo. Timi khije no, ilo ghilo püzü sülo ani keno, kümtsü kümgha keu shiluvelo. Ampeu Jisü, eno oqeche püzü, hipa yeghi lo kahave no, uve kimi shagha pinamo, Ampeu panongu no uve pinamo nono pana kibo, nono tuchomjo tsa lo. Eno khije hino ashi lono Ampeu mla eno itha keu tipaqo kümtsü khive püzü akulho khe ani keno. Ampeu, ni akulho kheva ke, ni kemu kumo va ke ipi, khilemu panongu pelo chikümsü pe kivilo kemu. Kha kevi tivilo, o ghenguno mla ni ipina pi kheva ke ghenguno. O Ampeu Jisü khile khilemu o kümla shilo apeni ke, nono azükini eno, aghungu kimithe küka kümto alo gha pesü panongu tsüpeni ke tighi inikhu petsani. Aki khau Alhou shiani, o shikimthe ani, nono kimiye kütütsü püzü, itehi tükhüdo hipau lo, alakha Ampeu shi akeu ghi, nono alo kütsü eno, anguagha alo gha pesü litsa lo. Nono isina tsala lo Ampeu Jisü, o qheu, o no, o shepe shini akeu lo, nono püzü no pape itha chekeu toi, isina tsala hipau lo ghi Ampeu Jisü no, o ngo kimithe alo, palo lo chitoi shitsü no, anguagha lono o shepe shilupe kepu shi, nono kuphutsü kimiye tsülepi, tighi o lo khünchi khuani. Eno itehi, okisheli pheni akimiqo, Ampeu Jisü Khristo timi khuno no, akisheli phe pesü o sheni kutani keno. Ampeu Jisü, panongu kughoki, panongu kichimi li kümtsü nono shikimthe tsülo. Ampeu Jisü, hipa yeghi lo, ayeghi lo, thokha jeli, kakini, kümza pu aghi pinamo, ajeli aghi pinamo, nina uve ke ghulo kila, kiomu pesü unche mo ikemu. Ale kiphe, ale ipo gha pesü, atsüka phulo unani ipe panke. Khuno kono azükini shi püzü, akisheli lono o she kha cheni keno. Ampeu Jisü, o ilhoi itaghi anguagha gha pesü, panongu tsükithe tsüno panongu pelo no, anguagha küka lono phelu püzü, o juaje shilupeni keno no panongu kümghatsü kuphutsü lo. Alhou she, hallelujah, Ampeu Jisü püzü, ningu küpüghü hipau, kishe khamo ke kutolo, Ampeu Jisü, o kikimiye ngo kimithe no ningu bo tha pesü ngo tsüno, kümgha keu shitsüpeni ye, sütsa ipaqo kümtsü gha pe, ni kha chile kulu, ni Ampeu Jisü Khristo jelo no apo Alhou pelo, kümghatsü eno kuphutsüpeni ke inikhuani. Amen. Alhou she. Anguagha lono inipeve tsükeu lo Ampeu Alhou pelo kümtsüpeni. Itheye alaimi kichimi khije ani keno nongu ala tishi khavetsüpeni shiani püzü kütami ighi akimiqo no puthugho püzü panongu kihu keu kimchi eno ikhilu keu kimchi shighi puthugho püzü akukhu tsüni nolo shikimthi. Alaimi kichimi akimi kümtsü thakhu nongu ye tishi nongu ala khavetsüpeni. Püzü kütami no kihu keu kimchi shighi itaghi akukhu tsüni nolo shikimthi khaveni. Itheye alaimi sütsa ino Nihokhe Yepthomi ado pesü news akeu tsüveni. Akishe, akikeu, sükümsa kümtsü pesü ni peu ni ro tsüveni. Aküpüghü kümlami qo no, ipelo kichimi tsa pipenge aküpüghü lo süpa tsike, ilo kivishi khilve tsani. Kichimi tsa pinke, hukuthu lo Bible pisana, huthune shagyo lo, Leshele, 9 ajo 10. Ni küxümpe ye lotsünike, eno ninguno chaghi namo lota cheke. Ampe lota chelono lotsüni kutolo ye akughupu mpeke, hipau mpe kugha pesü la ye mepicheni. Ipu he akughupu shipe thacheni. Nachumi eno apu lhothe eno mucho lhothe tipaqo no Alhou kümla azükini shi mla cheni. Ikemu ashila kümla pa chekehu. Putho pucho kümtsü lo ashi kümla mla keu lono. Ado hamla ye aküpülü ikui qhive keu shi acheni. Aza polono nukisheve keu qo kumono pe aye. Kite küsü eno kitemi qo ye amlolo kümsü lo amu aphi auno ithamla veno kümsü akeu khemla luchemu. Ikemu atüqho do hipau akughupu hipau lono asa, alo sasü tusho khiveno mla ithona pe ye. Aküpülü kuthoküzü sheno, aküpülü küsano, akhu küsano, ikui khimono, ampe hipau dolono mlana pe ye. Azü kümkai ghemo chepeo mla. Amlu kümkai ghemo fuche mla. Ikemu hilena kibe süsü akhukushuma kite küsü dono. Aghungu khalu cheni. Korinthiami akiniu 4:16. Ni phi ashiye tsümaye ke. Ikemu ni lolo ye tsala kipesü lo akithe shikithani. Kughono kite küsü shivengela aphi ashi ningu nge thighi ithulu cheni kishi, tsüve cheni kishi, ve ayi kona khapuve cheni. Ikemu aküpülü ye shikimthe kite no aküxü shekta khakutolo alo sasü kuposhono khakulupu ithulu cheni ke. Tighenguno, ningu khije kichimi eno layemshi hile loghangela, hile kite küsa kha layemshi loghangela, ningu tikheli lono aküpülü kuthoküzü shive masa ine. Eno akhu küsü veno, hutu süsü kite küsü lo masa ine. Ike thono ningu kite küsü kya ke bukumu. Kughengu miqhemle va ke. Aphi au ithaghi mlani shamo mla mla va. Mgha chhe atsa veno. Timi khakhen shamo khakhe mla va ke. Tighenguno atüqho do hipau. Alhou no ningu kimiye pu atüqho do hile sasü ke. Ighono Alhou shikimthe. Timi kutomo no axüshina ghashi. Züti zügha khuveno, tishi kha ke gholo keno axi khove cheni. Eno pali ye aghungu khalu ke khamla kela pimla ve cheni. Ikemu ningu axü tsüpuno hu hi tola nge hile no mlani lolo. Kükami akiniu 2:23, 24. Elisha, Elisha no Jericho khiveno Bethel lo che, tile aphughi lakhi lo itimi hamna ipeghi pu, parun khe, eno Bible aboghi kikushou, hileno muta chevelo, ipi ghamu kupe, tileno pana ideghi pu, pana nguvelo ishipe, aloje nono ngusini vane. Pana tipikemtsa ava kukini na ipeghena, ava kukini na aghasala na ipeghena. Pana itimi pana lhobdi kini ikhitabini tsüvetsü. Kaghini basülo, nachunu qono, kiteküsü eno layemi, jukna thaghi, atsa kumo, akümla kumo, pano lau shipukona peye. Aji pano tipeniu. Ashewe ijono tipeniu pe ushakela. Akichi kikhimna pi khiveke hoye shikuveche. Ishi tikhali hiba laghi. Kichimi qono alo süvena veye. Lhotemiqo, eno itimiqo, angusu puvechene, ishi tikhali laghi. Ino hi pe akeu ye, ningu, kichimiqo, layemiqo, kiteküsüqo. Iti tungno, lhotemiqo no kiu kiu pipini shipini, nitha iza ghi namo, ninguno kümsülu vepu, panongu kipimi khivetsano, kumo kumo kelo pisüvetsülo. Inthono amküla nepi vepu, itimiqo shi, eno nachimiqo shi kimghimetsü pemonge tipilani. Nisimi yeghela, aje yesimi, ikemu simi tsa pimla, ikeu kutomo ani. Eno nisimi kini küpütsa ngemo simi tsa pilamo, Nagamese. Eno kimiyemi tsa no küpütsa ani. Titoi kemu no simi yeghela kutomo ani eno, aza tsa tipa hu, oghono khoto shi tsa mai. Tighenguno, tipau shi kümzü ngeu ye alaghi kuta kumo phujamo phulamo. Ikemu Sunday school. Eno achine kea kuko ki hipau. Hikuma la ikhina shi kümzü na. Tighenguno, ino khoto shi akukolo kümlamiqo. Khinju akeu ye. Nongu no saphekela, kütsamtsa khamono, simtsa ulikhino, pislo, eno saphelo. Eno, khunoqomu no kütsü cheni eno kütsü ana ingela, nongu no Bible ghi simtsa no pisü, eno atsa ghi simtsa ulikhino peno. Lhotemiqo pelo simtsa ye akhoto keno api vethalu pelo. Eno chena simtsa shikakulu shupelo. Nagami, eno ye kha küta kha akeu tsa, lakhi pisüne shi akeu la. Australia lo ye ampe lho tsügho, tsüghong thashive keu thakhiye. Nono yepeka kümla shaglo, nono Alhou kümla shaglo, nono alu kichimi shaglo, ku kümla shaghi pnamo. Kümtsü apipi. Eno akhe akhila, akenpu kha, akhemshi kha yoko, akhila kilo Indian pisa, lakh kini no hazar pungu no shighi kini akhe atsütsü lo pa cheni. Kichimiqo, kumo mla momu. Chimemi samemi, luthu shikha ake qono, akhila 67,000 no 544 pa cheni. Eno tighi tipau kikije kini shi eno hapta do kini lo yepeka no pano account lo hapta do kini kini lo tsüve ani. Eno timi tishi alokughuno shi tipau chushono kishi ningela pimono alokughuno shi khana akha shekha shani. Ikemu ni Nagami, Nagaland lo ye kinimi no anikeke panno kite küsü shive ye nurse khipu tipau pelo tuchomujo atha tsüna khicheni. Eno pano ye anikeke kiu chunge kiu shonge pimono alokughuno shi chushono kha cheni. Ikemu Kumlhomi ye kite küsü shiva ke mula mula wa. Atianu kakemi ye khuno tuchomo. Isheno chunshi amo ithumla, shunshi amo ithumla. Eno thivenshi amo akthi dotomo ke thilo amo. Ipu ithumla iqamlo na. Aki sashi khana alokughuno kana chi kha cheni. Tighenguno ino yepeka pelo shipeni shi akeu ye timi khemlo kumo pinamu akhila 10,000 momu 20,000 ye kichimiqo tsüno panongu pelo alokughuno shi khana alo shikimthi ghi khana. Ishina Nachumi eno kichimi khijeno kichimi kukholo kuhare akela alo pelo nongu kümtsü akhupshu tsüpeniu. Eno kükümgha jeli kümtsü alo pelo nongu kümgha tsü apenge ikighini petsüani. Alo she. Aki qholono news phio shikimthi ani. Alhou tsala no phipha ketoi kichimi laimi ye akivi tsa pesü tiqhelimi shikumto tsülo pikeu toi. Isina ashiküxü la ungküxü la kishi xü masa, eno tipau pesü ningu shikumto tsü, akivi tsa pesü tiqhelimi lau pivetsü keu lo Ampeu Alhou pelo kümatsü peni. Kaku kemi kighethimi no piketoi, laimi kichimi no aküxü khave keu ye, library lakhi pitive keu pa pi pike ketoghono, panongu no kha keu vechono ningu ye kutomo ala shulani. Panongu ye nimeghi ke, kemu panongu no khave, akukuho la laimi kichimi khave no pa ye, ningu ye, ningu ghenguno ye ami qhiqhi lakhi ke, kemu panongu no kha keu vechono ashiküxü la ghi, aghungküxü la panongu no kichekbe, ningu shikumto tsü, ningu ghenguno inkhutsü, tiqhelimi ghenguno küküma inpetsü keu ghenguno, nikho ye küma keu shulunani ke, tighenguno, tamono itaghi laimi ghenguno, kichimiqo ghenguno ghi, axushulu peni ke ghenguno tamono inkhutsü nolo pi, pesü pilani akukhomi kümtsü lau. Akukuho lo pithivetsü ketoi itheye yekala 10, eno 12 lo tokulu shulukeu vechono akighini inpetsü nishanke ketoghono itheye new pastor, associate pastor, ino nivukhu ado pesü tsüveni. Alo she. Ighono akimchi shi nikukuho lo sina ye layami ikhilukeu tsala shiani. Ningu akukuho lo mlakha yemighi akucho bu Nachumi likhi püzü alayemi lakhi ningu gholani, New Reverend Doctor Z K Rochil, New Senior Pastor. Ningu Alhou khemi kümtsü züqho shighi agigiu eno toshe kuloghi pesü New Senior Pastor tsüani. Tinguna lau isina nisakipeu ningu papu nihokhe. Ighono alokipu shighi atsa kivi pesü akukuhomi kümgha tsüke, Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Eno nikukuho lo isina hilehi kichimi alayemi khijei chelo ghi ani keno. Eno itaghi alayemi kichimi kije ipütü takilo ngo püzü kuhangena. Akukuhumi kümtsü züqho shighi kükümgha tsa oshou pipikutsa ani, Ampeu Alhou no axükushu pesü kümgha tsü püzü. Itaghi Ampeu kutomo küxü lo süküphatsü. Akükau Hezekia no küxü lo Ampeu Alhou no Ampeu alaye shive kethiu no süküphatsü ani, itaghi papula axükushu ithulu pe ketoi. Nongu kümtsü axükushu shilu peni. Aqo agho kilo hi alayemi kükümsü, alayemi mkhemzü vengena tipaqo agho ye avihu izüve cheni pe. Nikuho ye ighono mghashe, akukuho hipau lo cheghi kela, alayemi kutomo akeu ithulu, mchumi topu kutomo akeu ithulu püzü ighono nimlo kikhe shiacheni. Alhou no nongu pesü ishi külaye ghi xaghi pekeu lo, nongu kükümgha, nongu kükümsü kivi, nongu tsapi kivi, nongu no puju shuruve keu akükümsü kivi pesü nachumi, eno tiqhelimi, küxü laghi ashaghungu lo kichetsü ghi, xülo aye te itaghi ighono kükümgha kicheke, tipau gholono nongu küpülü, nongu khukighini kivi pesü nachumi eno tiqhelimi ghenguno akümtoshi inikhu tsa penge, atsa hipau pesü nongu shikimthi lo ani. Ighono akimchi shighi süna. Nikukuhou lo küpülümi kümtsü no inikhu achekeu ye niti anuli pelo, niu tiqhelimi pelo, kighithimi, alokütsümi shilu pelo, pi Alhou vilo inikhu acheni. Ikeu, ighono, panongu apachipu shikimthi ghi, class 10, 12 lo keu noqo tolu kena, panongu ghenguno ningu akighini shisükepu shini. Kütami kuheghi akemi ye alolo no panongu ghenguno akighini shisülo. Kemu ighono, ningu akha ikha igho akighini shimove pinamu, amlo lono tishi panongu ghenguno akighini shitsü. Ningu Alhou qemi. Pasü kije angena. Ningu Alhou qemi tila akho ngu aghi kemi shaghi pinamu. Pasü kümla Alhou qe chena kulo khive kemi. Ningu no, ningu kichi lakhi kini peghe panongu ghenguno inikhu tsükepu shini. Shikimthi ghutulakhi nongu khunoqo 10, 12 lo tolu püzü angena, kuheghi aghi ye nongu ala puthugho tsü peni shiani. 10, 12 lo tolu kemi nongu no tishi puthugho pesü ngotsü. Ighi lumono akilano kuhaghi pinamu, o pelono, o alano puthugho lono. Akighini hipau mighelu peni shiani. Kuchou yesü lo ishi pe, Ahole ake 8, ajo 9, 10 lono phisü iqhikela. Chandi nguno akiviu akükütsütsa kishelo shipi. Shuna nguno akiviu akighithi kishelo shipi. Kiu ghengu lothemi no akighithi püzü chekemi no lunisha kiu kiu nomu. Hi akighithi sasü kimighi mlake shipi Alhou tsa no pike. Tighenguno, khije 10, 12 lo tolu angena tsa hipau pesü nongu kümgha tsü ani. Hiye akighithi bo kha, akighithi nepa atüghü akiniu lo khilo aphi ke. Ipüzü kushou chehuni aphi. Akighithi ye asübo kulo ghi lakhi toi. Ipu class bo lo philo akeu kighithi tipau ikua kuchukhe kulo akeu tipau ye akighithi lo ka. Asübo kulo ghi la aloka lakhi toi kene. Ipüzü Alhou sükümsa. Ami kuchou küxü, akimthe küxü pu Alhou lau no ighi lukeu kighithi lokütsü tipaqo akuchou pu pükhe kha keu no ti asübo kulo ghi lakhi toi ke. Tighenguno nongu no, he ashi kighithi lo aloka lakhi lo tolu ake toi. Ampeu Alhou sükümsa no aloka kütau. Ampeu Alhou lokütsü no aloka kütau, ipüzü aloka kutomo shipüzü asübo tipau kupukula ange. Tighenguno, nongu no akighithi loka lo kuchukhe kulo ake toi Alhou sükümsa tipau alolo khepüzü. Asübo akuchou pu lakhi juveghi peghi ake toi alaghi jeli tho khalono. Alhou lau no ighi keu lokütsü kighithi tipaqo akuchou pu pükhe khapüzü. Sheno kuchou kighithi ithulu püzü. Ni shiaye, ni kukuhou, ni Nagami. Akighithi kuchou ave pu shiakeu tükhü dolo ani. Akighithi tipau pesü ni laghi lo yepdema sani. Akighithi tipau pesü ni shiaye lau yepdema sani. Akighithi tipau pesü ni yeghi hipau lo yepdema sani. Ike akighithi kuchou ave pu shiakeu tükhü dokeu. Nongu lau khani. Nongu pula akighithi tipau phulu püzü akivi shulu peni. Ashe khau shighi atsa hi nongu pula pini shiakeu ye. Ningu Alhou qemi. Gholo apu aza. Akukuhou lo kha kemu no inikhu achekeu ye, ni kukuhou lo ghi, NPSC lo, UPSC lo, momu akukuxu jeli lo ipeghi lupelo shipi inikhu acheni. Lakhi kini akushu kulu kajo ipeghi acheni ne. Isüna akile khije ange namtha, hile akukuhou kile ghi no lobdi lo pung kuhai lo gani we. Ike ighono akighiche, nongu akuchou Kupen pesü lo, yu pesü lo, ipeghi peni shikeu ningu lo kümsü kene. Tighenguno phipüzü alala no kiketave keu kighithi shikevilo. Ikemu pukaputsa püzü akighithi kighithi. Tipau phulu pelu püzü. Apaza draje shitsü. Ashaye draje shitsü. Akuko draje shena chena nongu küxü ghi mghalu penike. Atsa hipau pesü nongu kümgha tsüani. Piveketoi, ningu Alhou khemna ashashu ghi akighini shikepu shini, kuahi lo ghi akemi kütami no amlo lono ntianu liqo ghenguno akighini shitsü ghi. Ningu aqo shi akighini shipu, sütsa lakhi kini, igholo emeni shini. Alhou she, Alhou she, akimthe azüküvü, ajikipe akughushu Lhou. Akighithi khuki, alokütsü khuki, vethakulu khuki, phutai keu thokha thime kümtsü olauno qoighi chenke. Ampeu Jisü, isna nino ighono akikheu lono shikimthe akeu ye. Ni tianli, ni tupmi lumi hipaqo, nono kümgha tsüpüzü. Panongu pulono, yekala chighi lo, yekala chighi kini lo, eno itaghi tinguna lau ghi, akipe ake, akighithi laghi jeli, kutomo lo, tokulu shulupe ke, nino ighono shikimthe keu pesü otsani. Panongu no tolu ke, nimlo kikhe, ikemu hino, kishekhave ake kumo püzü hino, hukuthu shi püzü panongu ye, Jisü huni api. Nagaland Board kholo, Central Board kholo, khejehi, tokulu shilukena. Nilo kivi shighi niu kükümgha kukhu kighini pesü, panongu shou in betsani. Ampeu Alhou, panongu no akighithi laghi hi püzü chekeu ye, panongu no lunishi akeu thokha thime jeli kümtsü no akughupu ame kushou ke. Panongu küxü ye, panongu ubo khüla pe aphe. Ningu itehi, apunoqo azanoqo shivekemi, akighithi laghi pheveno, aküxü laghi kütau lo cheuvekemi, itehi ite chileo, akighithi laghi tipau phupthe luke aye ipi, kümsü chile anamu, ningu ghengu yau daghulo ki tipaqo ovai. Ikemu panongu ye, alote, ahe agho, akumtolo, akighithi alo kütsüve cheuno pano küxü laghi, shaye, khakhelu kepu laghi, phulu kepu, ililai panongu lo, pesü kha phike. Yauno, alote lo küxü, azü kütütü keu küxü, tomo chimo keu no pishi khive chekeu, ta Satan mükülchele iki khilo vepüzü, aküxü, akighithi, alokütsü, kupo pini ve chekeu, tipaqo kümtsü, panongu launo puto süsülo. Kemu, tsükhei shipüzü, alokütsü shipüzü, Alhou sükümsa shipüzü, Alhou tsala, kuchou kighithi, Alhou sükümsa kighithi, Alhou sükümsa vecheu no ighilu chekeu lokütsü, kighithi tipaqo, ithi, kupu külai lupüzü. Ampeu, panongu küxü lo khakikhe, panongu küxü lo kükümgha, panongu vecheo no, ajaje kivi pesü, apuno aza no, asamo shi chekeu, ali alagha no asamo shi chekeu, akukau no, shaye no, asamo shi chekeu, panongu vecheo no shikupu tsüpenike, ntianli hipaqo, class chighi lo, chighi kini lo tolu kemi ghenguno nino, niu akukhu akighini hipau pesü lau, lakuju shiani, Ampeu ninguno, ighamu kovilo, inikhu acheketoi, ni kukou lo, he asa tsügho lo, ntianli kije itokulu shiluva kena, nimlo kikhe, panongu pulo itaghi pukaputsa khelu püzü, NPSC lo, UPSC lo, momu aküxü laghi jeli, akive poqe laghi jeli, akimchi laghi kutomo anike. Yauno panongu pulo, kiu pulo no mazü kütütü ve pekeve kemo. O launo ighi keu lokütsü pesü, o launo ighi keu kighithi pesü panongu tsüpüzü pütü ta shemzü lo. Akighithi shighi, aküxü laghi, akive poqe laghi, tipau lo asacho shi akimchi shighi. Panongu kighithi vecheo no khakikhe tipaqo ithulu kepu shighi. Ntianli hipaqo kümgha tsüpenike. Apu, Anu, Aghungu Kimtheu lau khunjuini khuani. Amen. Lhushe. Mgha keu shulupeni kümsü khavi. Küküma kigheni inbevetsü keu, eno shikimthi kigheni inbevetsü keu lo küma keu shulupeni. Niu itimi kehu, ighono thekju tolu keu lo alokivi sütsa kutomo no pass shulu keu tokulu shulu keghono shikimthi ani. Topper ye shimla ye pinamu, akchino distinction subject lo ithulu kemi ghi kutomo ipeghi ke teghono shisheno niu itimi qo shikimthi ani. Eno pastor no ake inbevetsü ketoi. Ighinikeu laghi itaghi tokulu pesü küma tsa no itaghi ako jaju, Alhou jaju shisüpenike, nongu lo khunjani alokivi shi panongu shikimthi ghi eno panongu ku shikumto tsü ghi au kukutsü nolo. Tom lavekemi ghi amlo lipikelo, maine phimla va kepi, amlo lipi kevilo, athisive kevilo, kemu Alhou lo jupkubzü, eghinkeu lo pukaptsa na itaghi, nongu ghi pukaptsa na tolma sake, eno akipi itaghi phima sake pi, nongu lo tipau khena, akighini shena itaghi eghinkeu mpelo sikelo kümakeu shulupeni. Itheye akimchile Gabriel Sütsa, pelo phelpenge ado pesü tsani Gabriel Sütsa. Aki qholono Gabriel Sütsaqo shikimthi ani. Aküpüghü kiqi lono atsa thi eno ale tipau kiqi lono iqhitsüpüzü Laimi, kichimiqo shikumtove tsükeu lo Ampeu Alhou pelo kümatsü peni. Ado aju, kakini kümtsü pove püzü panongu ye ale hipaqo phecheni, ale ye minute second nana phekhive. Ikemu panongu ye akhe ampe momu atukhudo tipau kiqilana panongu ye icheme püzü ale qhüpüzü phecheni ke ketoghono nongu no ado aju peve keu lo Ampeu Alhou pelo tipau thela alau shi kümatsü peni. Ale jukiqile pushi, no uniform na juve aketoi aleghe jukiqile pushi pheve tsükeu lo Ampeu Alhou pelo kümatsü peni. Itheye Alhou tsa eno Alaimi shou akighini shitsü nkeu aküpü lo aketoi New Reverend Doctor Z K Rochill, Senior Pastor, ado pesü tsü ani eno aküpüghi ogholo lau no asheu vesü penike qhinju ani. Ampeu Alhou shikimthi ani, ningu pelo no tughakhani hipau lo pashe pahu tupamla penike achini kile lupekeu ghono Alhou shikimthi akilani inaki qoghi akha jisha ghana Alhou tsa chikulu puto tsike ghono Alhou shikimthi ani. Shi atsala hipau ye nye alo kivi küthü pigheni. 1964, sae khe 15 no Alhou no ikulu tsala, hiye Alhou no ikulu tsala ke. Ampe 47 shani. Gholono, akulho khive kemi, ge tipau lo ghi niye, Alhou khe jepüzü akulho khive no ado hamghe no himlani. Pashe lono Alaimi, ni Alaimi shiva, ampe 60 ta cheke, ikeu, ilo kivi kije. Aki tuenung kümtsü, Alaimi qo ye, alo ve ange pine chi kümsani. Ovekeu tughakhani, tachela, ina Darko Pathar, Sim Baptist akuhou no, pana City President kabe pana kuhou shiva keu po, iki bag tsü ho shinke, ES no khakhin, nono, kümgha kirin beslo, ipi loto shi kusu ke net la khove. Nza khiu, Twinkle Kiba, na Dimapur Sim Baptist akuhou no, hotem holo na khakiji alo shebe sis lo, ipi kucho ke vecho no keu vecho no la khive. Iketi, akholo, pikümsüme vekena. Ikena, Darko Pathar na aghile sha goki, shikithe paka lo süpshi. Kuha pi kekela ye, timne vila phone shipo, Twinkle ko khilo veka, ishike. Enye holo ve, lin holo khivela shi pike, oli thumla wa ishipi. Iketi, khila la uvekeu kumoe, ikemu. Lighi le lala ni lala tia Alhou kümna ghana chu veke. Iketi, piti kümsüma vekeu tsaketi. Iketi, ghona pa kha pesü no qolo pveni kurangu. Ningu Alhou kemqo ye timne peke. Pula ghana pula ghana le pastor mono kwa, omle mono kwa shi. Nighi pchen timi pchen yuhuti khila la uvekeu shi. Kümsa ghana sa ke ghona pa kha pesü khala pive tsani. Ishina, akhula khive kemi eno kichimi tsala, hipau lo alo shepe, shinkeu ye ina, akpagum la kene ina pukhalu ke. Kongu atsala hipau ye alo no ikulu ke tsala ke ghona, ya 15 no ina kütsüni. Ipi ina pukhalu püzüli ithulu. Pilungi ghono kumo, ikemu apa Alhou no ikulu ke tsala kehu. Ilo kivishi na hili he ithulu, akini shiveni. Nikme chekeu, Ampeu Jisü akiviu, aki kheulono oshikimthi ani. Tigami Saitan asamlok tsaghono pithivatse, eno nipilani alogo ono shezü hulono, otsala kithepetaghi ochine kiphuril pegeno oshikimthi ani. Akulo khivekemi eno kichimi tsala hipau lo, ipileno oshepe shepe kibudo kivisike oshikimthi ani. Pipini nasa, ashashupini nasa ke, ikichimi ni kümtsü no petha tsüpüzü, ongwagha lono, opulo lono, pilipelo, isivela no pipitile hina, omlo shipüsa nasa ke ghono, nono ipetha, ichomzo pili aghungu kimthe no, nichikaghi vilo peni, igha kimpelo no aghungu agho thekhilo no khüti ghira shipu otsa shilo no kümaghi ke shulu penike, Jisü jelo no kakhulu veani. Amen. Russia. Aghini, WSB ke kholo, kimki ngwagha khapa kimi, achine shepe. Ngwagha khapa kimi, kümtsü thaiküla, ailakhi kela kuhonani. Alhou kajena, ngove kimi, akuhola ake ko kütüghüpu ighipelo, ipiketi, Reverend T. Küsake unepi, Reverend Kheto küsa keu ne bani. Ipu Reverend Vito ye pekhemo. O khanle ye ne to duze pi, khanle na dreshe bulu pi. Ishike hu, akisüghümi, igha gha ye. Reverend Vito ye pa ye, aghin, thakila, kimkhi ngwa gha pa, kim hoholo. Ye khongi mgala pa, küthüghütsü lo pi. Nong shikim thani. Ishina, ata eto he isina bile bani. Simle te jukum te kono ho biju he biju bu. Biju ye ishina pi. Buta eto he isina bile bani. Buke isina. Ina pine sha gu ye. Akula kheve ke mena kichimi ho ke. Te Bible le ki mo be ngola mana ti. Ipu, shilu ke la sho kho, api ke shi pima sa ke bishani, ike hu. Ya kutsu ye ku za ke bi pi no sa ke hu. Atsa to na kula kheve ke mene kimi ho ke, ite ku pima sa na shi. Ike po nong pele na, ve thal pen ke shikim thani. Shi kha khe hani, iulo. Ike kaptani. Timi küxü la aküxü shetha cheni. Ke khai ghi tami de ye apunu memgu ghi de anipulu tsangi kwa. Ke ghi de mgulo no thuna ke bete. Ke ko lhabdu tolo. Apunu mbe lhabdu tolo. Te anipulu ve kemi toko ga pesi mchola ke. Mchomi kemi te alo ta pe ki hula. Soko do do ku do do manshi. Ni toko ga pesi de mchola te. Ni sakeu. Ni sakeu ni hokhana agle shibeta. Pashkimti. Ni ghi dile ghi pekani. Eke te, lothe mishipsü agibo shivena. Ani bangi mkhanle, ani bukha ke doi ke gu kumsu ajenge te, hamewa. Eke te mcholo the. Ipu apunum be, dage lhobdile ni ku lhobung. Tipaqo no mchomi momu topumi. Te tikla mchomi agha topumi agha lolo lo gha ngeti. Timi khila ngeti. Mchomi topumi. Apunum be lhobung lo na o lhotso to. Tina mcho he topu he. So. Iketi hi mcho he topu he ye. Akhi gona de gine. Timna gi hukuz lege cho. Apunum pe lhotso bunga chegana pa agigu inhelo na yugo. Apila an thiu khana gego. Ikemo lhobung lo ni ku lhotso bung pa dole ye. Pilo agana mona, shilo agana mona mo, timna gihu gihu se lo ge. Kedi igona ahe go sha ngejo, mcho he topu he, simsala. Ike tipaqo lo kile na, hami ye, amlo kemi ye, khiti kemi ye, apunum pe lhotso la atan, achiu na bo shive kemi. Lhotso la kin le ku kele ye, adlung na agi, achichi. Tishi ku lancho. Mu na agi bo shikem na, atan la kima ka koma na, asi shive ku achen tono wa. Ipu, apunum pe, itaghi lhotso bung ni ku lhota che. Tipaqo dono, asa abza ipini acho. Asa abza, adlung awo vekemi. Bible lagi nungkhu la thaye lhotsin mom lhota chep kitui. Ipu itaghi lhota chep no kungu ye. Ke kitemi. O sitsala khikiriti. Ikena khikiriti ithikeu ye. Sirimi. Asi iche. Ampe akhena mgu bungu khibu thike. Kemu sima thai ke, asa khe beghi, ahu khe beghi. Sutole khobu bol kive kala, zaghi kena, asa pe, sukine, tukina mo, uhuma shima bege. Ha, asa ke thiveni wa kena pe, aksam ko, abu ni ngawa phem la bu. Ko pe se la pakle ke. Awu pino kaithe tuki. Ipu, akhe tinong ina la chep chive time khagin shive ke cha shubo khole. Ye ku cha shu ngam no de ngam la. Pa la chep chive am khagin shive. Am pa khanam gup de de cho. Cho to gu no tigine. I kha gu lo ge de. Tishi am pe ti tu do he ke thai na shi. Kimi te am pe lo to ja ba ka anam ti, anam ti mtha na. Ngo ba shi de api mti le. Kushe chane. Tikheli zümühü, tikheli khoghola na tama shi. Asi chi ampe akhana mgup ni akhana mgup dila apuna sülana sü dole khobu. Thale sü pe ka kile khala ka tho bu. Ala chepchive, amkijin shive ki jao shulepke. Ishi khele, ampel hota je marama ngen hamewa. Timi khula tha, tishi ane. Mishika ye kile apunu bel hoto hoto ba deti. Aga kitsa kichimi ipna ke. Aga kitsa ye je citizen. Kimem tsayowa. Ike de apunu bel hoto hoto ke de aga kitsa kichimi senior citizen bange de. Yaka Guwahati le kika ai kile kela no khumomo. Ticket lu kela no aga kitsa kichimi ake pena. Ame kumukhu tsipu. Ye akhila tha, ikul hotso do ba deti, vela vega ha ho chana shi. Ishina, ningu ye, ti isina, ningu ye, akula khive kemi ene, kichimi momo alaim hoho. Ye akula khive kemi, mishika kumna shagna, ma lomo kumna sham, mla tave buti, akula khive kemi. Ena, kumla momo akha avela shivekeu, ti apunu bel hotso no kungu dini ngoi deti, kichimi lo wa kecho. Ina, sim kehu, sim keli pini shani, sim ye kichimi tsa, alayim tsa, akoto gine, hit khanna, asap de tabo jun khan tono. Khaghi ye asapta ithulu ke, iso, ipsao kilo jage, nin punan zana chini kitsikena. Abdali apuji shol kela, putsa pivine, kamaji punan ke. Ipkehu, asapta sholo pa, iso, ipsao kilo jage, ei, agile, kuno puke. Chini kunhona. Kimi shit khelime, asapta sholo pa, jun khi. Ajuk tepnu gari kya. Ashkiji toi. La. Akole ko goi, akshemi pha. Pana ta gela, sinam ti pur pur shi pere bi. Jun khan ni shi she. Pe ko na kuma ga ge she. Simi. Simi khari apuzali apuchi pachap ki no sani. Ka kuma ga fes fenan ke. Atsa ba mo, kichimi zuwa tsa pyo mo tono. Ipi, pichegana, nbunza ndi bena jone ne kichimi zuwa tsa mona. Itene kichimi zu piwa tono khaga ne pimona. Simi kichimi. Layemi. Yokono ameka jokuzupu. Khudo gine. Apainala. Kichimi alayemi aghi keu ye, ighono apu aholu. Ikemu apu lo, lotemi keu bele, kichimi kha ke, angwa kha kha bana pi. Lotemi kha yo chop chole pu, sak chale kumsho kha pu, kumza pu, kupkhai pe kupkhai lo na sha. So, simi ye abdali apu chili kichimi aphaina la akeu asakumpa ahu kugla git po ye, aphaina shinam ko de so. Kimi shi, ti tude keu ye, ithene tile mo keu ono amle me kima gha khulu kina khune chani po. Apaza, asa apaza ki temina ni phune ghala keu no, kükümgha tikheni me ono kümgha sexual cheni. Sime chi, kümse. Asa kümpa, ahu la keu ye, angwa gha, akijivile. Sime. Ishi tikheni chamtonwa. O simi, akütsü. Atsa we khüchukela akütsü ye kichimi tsingeza. Amno loksamne, kütsü kene, ni ven thono. Ishi pithono, ni sime, akütsü ye akütsü tsingeza. Taka puchin. Patsü masa, pa kige, patsü masa thono, sübane gu, pogo kichimi tsukhu thono. Kha ghi ni sime, awoni hogo noko, amini noko, khalim no jana ba ana jo je pe, trip chekana. Ishi khalim no tis, ani ho ha tsau ba thono. Kha ghi ni sime la, hi kichimi tsukhu ke, itim tsukhu kuma ke. Amini wa ani hogo chip chekana cho. Sime Nagami dolo simi küta kena. Sime kitheki mhesho meghi. Ipu aqo hotsa küpütsa kela. Aki pana tsa pumpa chikyo pa tsa inju ba kena. Ti akichu tsalana, amchu tsalana, alayu tsalana, khatana ntono, nisime tishe. Maye, achai tu, achai tu tsala, amyang tsala kwana. Kalapa, kütsame pegela, akchu, pa injin, pana ku pingela, patsana khathani. Tabane tuku ke. Nisime chip chegana cho. Kimi sheti, aptsama inamo, amtsama inamo, tene, de, no, no, de. No, no, ma. Ono ko tsaka ma cho. Kidemo ko tsaka kile bana she. Khakazana shi ningo de. Ike ala yemi, chichimi, momo akula khebe ba gyo de, agat khemi shika kumna shibza akula kha gyo de, mahana she. Panna purushu kumza bana she. Yet boko kumsul puza, nisime tsena. Khasi ghei, ashisa, aghunsa, ala yemi na khoto gine. Yemi shit khelime, nisime la. Kipela kulola, nisime, kichimi gyo hamo bai. Ampe tsügho tsüni shiva. Sim Baptist Theological Association hile he kuhonyo shikimo. Te Sungmiu ES akupolo sikin na dena to kupna so. Sasi ma piti. Ponong ampe mko donno kutuke peke puta de Allahabad la ti muku bush pe dena te. Kupna so sim na kuhonyo na te shok tam kungya. Ipi so ponong kupta bu ile sasi ma pekena. Niyam thake. He getle hina ka lotem kona ka he bitra thesi bagi duna. Ka ka ka. Ye ka ye kismi boka boka ka khel. Al kote ba para sa mo inna sa ben nu khel inna sa ben mi. Yani kone chikbi bena. Ke phile kum zapo. Hile he ko homo be ke hono na kum zap. He timmo zona shi. El hotem. Theology pa kim lhotem ko bitra kesi ba diwa. He kisim ko simo kena. Panat khelo ba ge the nu khela in ni na sa su vine kena. E ba she kala mbusu ko le so mala te badminton ki vaje go stadium ikulo lo. Generation cut down ki machine tle na ko ho bancho. He kisim zalu ma ge ke khelim kono ikihone shiyela. Ninguno tishive keke, kizim tsalu ma ke, alayam tsalu ma ke, alayam kümsulu ma keke. Ashikha aghungu khila. Ningu ikha khuva na shi. E shitini. He, IPS, NPSC, tipaqo, te küsükigyo, akigyo lo. Timi lhotsü lhota cheke, mikene pi pi seke nisime atipung. Akushuklo. Cholim na mkukin. Choam na mkukthu. Sime atipung. Ko anguna, e kichim ki huma ke, kuma kana shi. Alam ki huma ke, akuma kana shi. Kum shim la ke. Alhou shela apaza. Ena apaza shela aphula ena la kichimi ani. Alam ani cho. Cheno kucho ge shibzü khüchene. Te hono, isina, ninguno kuha keu ye, akulho khive kemi, ena, kichimi, hoho hipa kuha keu lo, ni shipa ni pimni agha ye, nungna lo jene, kimi khüzü kemo. Ni ki humo talo, ikemu simple na, kichimi alam keu pension. Kheni kono banna, ni akau khele banna, akau khele aghi no, akeu khele antono. Akeu khele kini jo peghe. Na akau khele na, ni na abo khatono. Puta na khele thi jo peghe tono. Puta thogu khele kono no akau khele bna shi. Kini ngono ya akau khele na akau khele. He ngono mga mo ke. Ina, mishika gumna la mla chebu ngove kemi lau hi pini shani. Alhou no opele na, kiu ma puna ghabzü ambe shigh pungkyo, i opunum bena to keu kela, tishibzü akula khiva. Alhou shikimthe, Alhou no opele na, tishi mla kupul peke, ipu open shini kal peke. Ima hamiye, oksam hamiye, mla akila na gabang vebzü, ambe tsinta cheka che ani kabe khivetsü. Baku shula thiu na ta kumna dio la fi. Hamia je ka vetsü, hamia mla kina thive. Ima khiu iche pulgyu. Jun khila pension scheme sa ke. Mi chi khaklan thive tsana. Amlo ko ne ta bin ne shi. Akhla kha ke di ku pension ku tom la bu. Akighi shipsheve pension ha iku tom penne thive kela. Eti pa do khumtana shi, ikemu nong khunoko. Kiu ma kuna ghabzü mishika gumna na akule khul kena. No apa lo shikimthe masa. Timna lo no na apa lo shikimthe masa. Olo no. No ye kudok pu khma sa. No kichimi shimana shi. No kichimi zap masa. Alam zap masa. Ipu Alhou no opele na. Kiu ma kuna ghabzü. O khushe thala. Mishika kümla poko mlana ashe hol peke. No ye Alhou mughol ve masai. Ipu alayemtsa, kichimtsa masani. Nono, akümla nongo veki thu, nono Alhou sasü kupo shaghi, nono alayem küxüxü, alayemtsa bi mona pa, o jutara khaghi oghini sheguno le, o sholukela khaghi ovula, akja, ipcheki o sholukela, hey, hey, kusanti, ipina yo. Nono agha kahava shi. Kaghi, nighami, amtasala, putholo apsho ajege degete. Putholo apsho le gela ilimkin asana nogva chonga ge gete, tagam gena. Egete, asla kena yo, khagena gela de, laki ya, ishibo alabazi ye kebe, put laki te, gete, tagam gaya akchi khola ne bena. Gete, asla kena o khabo da akchi khola ga au ku de, khol gete, tsakho jolve tabani. Igla agha luvekeu, asüt pona kejepa abuza shipithi vekeu. Ni ipa lo kuti mlo laji. Kijemqo. Nona kijemqo no agha pegai ke shikeu no ishi bui alabazi ye khivekeu toi, iyo khove. Toki shulchen shikem no ye. Akula khiva ke agha kava shi. Ike nono Alhou pighi, nono kichimi tsapi, akuho kivu tsapi, akho kivu tsapi cheghi na paye, nono khipvi kili shaghi na paye. Timi kha ghi ovula, akjo, akjo, o shel kemla ko bdan shi. Kem nono Alhou phive na pala, nono kichimi tsapi move, alayemi shipu kujoma tsapi ve. Asampa hui la pu, ilimi zle, nyawa nyawa shizu. Abza shipu, akimji gamgha pu abmla ghola shizu. Hete me te kumuvana shi. Te alayemi ghola kumuvana shi. Ala shibe tu Alhou mughol velo. Ipu Alhou mughol velo alayemi sapipi. Alayemi khıkhı. Khıbvi kikili. Akhu kivu tsaple. Ikemu alayemi na. Itsiveli penke, tuleveli penke pe. Nono te to alayemi kumuva kyo, no te khıkirti va, khıkbangu va kyo. Khıkhakho va kyo te. Te onguno, akula khive kemi, ena kichimi tsala hipau lo. Nighi akula khive kemi, nighi kichimi shiva kyo la, ina sasü. Ningu kaptsa püzü, Ampeu Alhou mugho püzü, kichimi tsa pini nolo. Kristo lo kivu tsa pini nolo. Akuho, mekhi kepu, themu kümsüki, ikemu akuho, khüpthu kepu tsa, akuho, pukholu kepu tsa. Pipu khüpu, apa Alhou pulo no, ho nolo. Ina aküvüdo lo, Bible lo head master cheke, ina panongu sakholo cheke wati, te panongu sika cheke, tishtipna ke simsalo wa. Ike hame pastor chani hame tava. Ike la kaghi akholo ku sapu, lobdighi thulmo kemi, shigh tache, shigh togo khala kemi kime snap kuve ko, ishi tipaqo hame la, isol kela, Reverend, khila cha, ibana shi. Khagha, ajo, ibjepila. Ine pano headmaster kumuva ajo la. Reverend, khila cha, ibana shi la. O hame ine pta no kuma ipta mo shi. Tikuma ke, sim ko tikuma nye, ni aji sagam phlo. Masin heavy, o masin khashe, pakmana LP school lo, ni shika cheke. Masin khashe thiva, masin heavy asi shiva ke. Ina shuto lo ampekthü lo, shuto kukuhou no Home Crusade lo ikuke. Reverend Vikshe thive keu no kha kile no ikuke, kile Crusade sine pekela, masin heavy shol ke, asi shiva ke. Ne, akjo, kilo cha ke. E, ku akjo na pe no evile, e, mona, no, no, ikhuti ke gongu no, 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 itsa kholo ji ne, shi hilo khshan to no. ULB masu, masin heavy. Masu heto visirim, ME school lo iska chekeu, akjo, e, kuna kjo nya pe to. E, mo thono, no, no, ibelo lo khush pe tono. Kimi shit khelim ko la. He ina, akhola ku sapu ina, izang pesh kap ku, ite, e Reverend, kita indi, hey. Tikumuva na shi, aki kihu, nina aki kihu ka khova ke. Simko. Aki kihu ka khova ke. Iulo phenam la keu. Tade akula khiva. Reverend Khavi zge la keu. Phi chekele ni itsa tsa shi Alhou vile ni kupta ka. Pakta keu no, iyu ki ishi tola thwa phe cho. Idimo cho. Reverend Akheho, apra assembly tingku patelo pastor shancho. Phijekelo ngo, ishi tolo athu apicho. Reverend Tokhevi ketolo pastor shan, phijekelo ngo, ishi tolo athu. Pa ye atan MLA ghi kuva. Ningu ye agigi hu tipau atsa shi pighilo. Pa no timi ghi pa Alhou no alo o ghi hunani, o kimenani, o kimasani. Ike ishi pini shani. Kongu ishi akula khive kemena kichimi tsala keni ye timi shaye ghili kila pini shani. Sü khakhe ho, shighi zini wange. Kapsa po, ukhwani. Khashami ngo, Mizo mqo ye Alhou kha abüzü kughona adodo venkena, Alhou kümla no ngo vekemtsa, ide pana ye akümla kithetu zünani. Pana moderator, ningu no GS, EPT, ningu ete picheni, General Secretary wa. Kemu pana ngo Presbyterian ko pana moderator cheni. Ike, kuno kuno Alhou kümla shi abüzü adodo vepu ngo vaganda tipaqo kithetu akümla tsünge. Ike, pro moderator ipi tsünani, area supervisor ipi tsünani, secretary ipi tsünani, senior secretary ipi akümla tsünani. Pa mama li shajina alo ke thakulu chimla aberangi cho. Mla mo vena mo Reverend ko akhila 5000 tsangi cho. Ako hano cho. So, nono mghana shi. Kidemi ga pesü ashajina alo ke thakula pe thake hiti hono. Kristo kuhou lo akümla kivi tomo shilpüzü ako ho mghana shi. Ikemu ningu kudangi pulai. Ningu no Alhou zakdo pachi puma saki ne shipini shani. Te cheli mko, Reverend Rikum asü. Apo ghi shepu Reverend Rikum no ESC che. Ikela Rikum na pa dodo veke te Reverend Alimern ningu no ithani püzü ene mamnu na chiku. Alimern no ESC che. Alimern na pa dodo veke ta ke Reverend Khari. Tipau no shi asü. Reverend Khari na pa dodo ve, ita Reverend O Alam. Aza khadol gelji chepul, lukyo di aza khadol kimi. O Alam na CTC la principal chepu, adodo bu ngove bu ta ke, pano ES ampe chepu ta ti thiu no. Disciples Bible College che choli mu ke, huli he principal ke ampe sin ta che shiba. Abu no ba ta che shiba. Tima abdali abuchi tipaqo no ako keke ono la. Ako lo putep tu laga mon shi. Ikemu ningu degree criteria bu po ke bkhai pe ke bkhai lo. Ya ko ho tsala na ES ki tsala na kamne hi lo ge, ho ho ne ye lo ge, asola tsa tsa na pi ye lo ge lo ku pente. Sim ko sante. Degree na ES san shi sim ye. Criteria na ES san shi. Te ono mgha mo na shi. Ne kuna kha gulma jok bu ba mo ne. Keme kipela kulala. Tsapancho sim kocho. Chakhesangmi. Pana Chakhesang dake asha yekto mo kena. Chakhesang dake chokri kheja sang. Ke chokri tsap kemne dim khateni lopung khalani. Kheja tsap kemne dim khateni chepung khalani. Sang lana simi aphuchi khakana Chakhesang shani. Puma aphu dani. Koti singo kizar phuleye, Lophomi ngo, Pojorumi ngo, Rengmami ngo, simi ngo si khaza pungani. Ye Chakhesang ba chokri kheja sang. Asha ikto ngo bu asha la khana to. Ikela, pana kuma kupna kana she, kushe. Pana kichimna alemne iye sang yono kupna mun she. Ike, Reverend V Kenu na asü pana iye si che. V Kenu shelo na phuve dozo na si che. Phuve dozo thiu no Reverend Khrozo Luro, NBCC la Education Secretary shepu, o tipau no Nagaland Assembly Chaplain shepu, ti thiu no pano ESC. Tizo de ampel hot hota zelo ko khava na shi. Ike ti Luro no mla shepu ta Luro no ngo thiu Reverend Vezo pa tetso. Vezo pa ya simge. Pana ya te he he Chepok tami kivke khola kimke. Kim ke simshi. Te boko ke ti Phek district lo ke shwe. Vezo bai kwa ka sim tsona kupta. Ike Reverend Vezo pana Nagaland Police Baptist khagulo ES shepu adodo viki thiuna to o Chakhesang ES shepu ambe chigam lapu pai to ngova. Ti thiuno Reverend Khrozo Mero Kohima Chakhesang Baptist akoholo adogu sho pastor chi exam khamke. Ike tipau no ES ani. Timi alaim kichimi pelo na ghaghulu khepe keu la. Moto no, atsa pa mo. Kula va kula sa, momo. Ishi va na shi. Ike ni mata. Ye chup na gande tla tla ka ka ile la. Keghenguno ningu ye akümgha kahai. Kümsü püzü, alayim kükümsü, kichimi kükümsü, kichimi tsapi, alayim tsapi tipau kaha püzü. Kümsü kavino kuha kuha keghenguno, ningu ye aküpüna no kümza pe. Simi kukuho ye kime kepue, simi sha ye kime kepue. Akhoto no mishikala, mishikala aye pemi kaha. Athi kini atha iken. Kaha. Timi no mhakulu va. Hey, niku ni phokula na kidimo yego. Kichimi kihumo, alayim kihumo, abzali apuchili kihumo ke. Mna shu shei, hipaqo kupza angi puna she, pa bakha kumna na, inyo shipulele. So, asabza kidima ko, otumo ke, mna na nthono ke, ningu tla huba na she. Mkho, kum, kum, ka bu kile, ya, aqo ha tipu ya, hu ka na shu cho. Kichimi, mishika kumna shipa akhula khive kemi, pana kumsü lo, pana ikhi lo, eno alayemi asabza ko ikhi lo, tisha ye, kükümgha ighinane. Kichimi ikhi lo, kümgha keu akeu ne, tai shipini shani. China mi, China mi communist gha khuke, ikemu, ghishinanu, akini aka, tano ma American zu shivine shuva yine, China mi. Communist kemu, kushe. China mi pana chini ya, pana political Confucianism. Ike Confucianism tipa ya, asabza khaghi thive kemi, tipaqo political, tina Alhou kumna shipu jini cho. Kükümgha ye, mlholo no asabza no ighinani pu pana ye, ti asabza pul jini cho, China mqo cho. Pana Confucianism achine po. Ikehu, China mqo ye, asabza sholu ngi ono kelo keu achine be. Again, hipau, ghili mzümshe keu ye, ningu United Bible Society na, ningu fundraising workshop kuha kile na. Athiküzüu Li Wong, pa di Hong Kong no ne ke, China Bible Society polo ne ke. Ike go guptsa kile ne hipaqo guptsa phel ke. Ike pana ye, lhotem qo ye, asa gumba ahu gala tipaqo, pütsa lungi qono, pana khe kulo ishi. I pana ye, tsa sho, ghi dena amlo tsa guptsa ne ke. Communist kemu she China ya zo ha ne. Kichimi ikhilupu küpasa, keu anyi ghono nikpha mono she. Ike thono communist kika ilekle pension thono kwa, ike pana kwa hono la. Kichimi ikhilani, alayimi ikhilani, asa kümba au kalo, kümgha ba China, apasa na she. Ike ti, China mkhono pana Confucianism, chini lon asamza, mlholo no thivike poko pulgeu, pono kichimi geu geu, pekshe gani cho. Japan mkhono, Japan mkhono asamza thivike mpul jene. Ike pana chine pono Shintoism ibai. Ike Japan mkhono Shintoism, asamza pulgeu patsa, ina mzimshe kpasulgeu ye, ili Nana Suzuki, ningu Bangkok lo fundraising workshop kuha kilo na, teu da agha khulo sa kaptsa kilo na, Nana Suzuki na hepa tsa. Nini asabza, nini nchine ne, nini Shintoism, polo na, nini pekbese, nini mesho merke, ipi tipkeu ne, ona ilo shi tsule. Ni pana chine thekgeu pe amo. Ikemu kichimi ikhilgeu, alayimi ikhilgeu, la, kitemi, kükümgha, aqo holo akeu tsa pani. Ningu ye, kichimi ikhilmo keu no ningu akümgha kahai. Tsüngmi, ina tsüngmi, Reverend Mekomezo, pana secretary shipe na ampe che khai khai pa kholom lagi. Izono Dimapur ke hut ke. Ike ne tsüngmi, ola pa pe so, to me khoi ke che ke. Tsüngmi ye kichimi tsa yona ko to cha ne. Te ona tsüngmi sikini la mo gine. Kichimi kükümsü, kichimi tsapi, alayimi tsapi tipa ko to cha ne. Ipu kipum khakulu, maya kwanu kwanu amkwam, ti alayimi no puloza tsümagela, alayimi kümsü lumagela pana ye, awa shiwa mage cho. Te ono, ningu, keka shi gha pa shekele ningu awa pe khema sebene shi. Pike butu mani, kemu kati, khone shekhe ne hi pani. Rudami, Rudami ko ye, kichimi, alayemi, ono akoto. Mse pana ye Sanhedrins. Ipu tipaqo no, hakta mse pana shin. Atsa gasa sasü kulo de Sanhedrins ko, le gona pa de. Thivele pmo, khavele pmo de Sanhedrins ko, kichimi ko, alayemi ko. Pana tsapi ve chona khatana ngi cho. Ike, hili hi, aki kihi, akechi khakhi ajo bidlana shiribdi, le hijigala, aki, akechi khakhi ajo bidlana shiribdi le hijigala, timi lhotsüni, alaim lhotsüni kishekeu le ithulu. Aki hi chi khakhi bidlana shiribdi. Itsani mkono putheo chekela. Timi lakh 6 ipe. Bible pa keu ye, itimi ngoto timi sümo kela lakh 6 ipe pani. Ikela, Israel mkono mchomunu keu no ihu kalo keu. Mosa vila, Egypt le ye, nishikula lihu. Akha hukumsa na ithulu, kughu ezna pofu. Ite nsasü shi akha ghashi, chikepu kaha, atsala, ula tsü zamana tsikena tina, chikughuzü kuma meme kaha, nishikula kumsani ashi salo. Azüghi kaha, kümza, lakh 6 no, Mosa khine shike dekla zabandi, ike Mosa ghi timi kehu, samla ke püzü, Alhou vilo, ye, noksha mo ko shi ipela na hiji he, hipaqo shani paka. Aghimi hipaqo shi nokshi kulu kya. Ne tiveni shani bi Mosa ghi Alhou vilo timi keu ajo 15 lo. Aki hi chi khakhi ajo 15 lo Mosa na ne tiveni shani bi Alhou vilo pike. E lakh 6 no. Pak te kono atsala tsü pasa sümto ke. Ashiku akhaku. Egypt lo kuno shaki puna ishin pithiveni sajene peke. E kichikit lagi Mosa ghi tsamla veni shi. Ikela ajo 16 lono 20. Aki hi chi khakhi ajo 16 lono 20 lehi. Ipani. Alhou no Mosa vilo shipe. No ye gihu küzümi pana lhotsüni kishelo, kichimiqo. Gihu küzümi pana lhotsüni kisha. Ini ikighini. Ina atsü na ikighi pu osasü kuptani. Eni ina panongu. Ina aka otsüküdü panongu kütsüni. Ipi Alhou no Mosa vilo pike lehina. Pana lhotsüni kishe. Ike ti kichimi pana lhotsüni kishe keu ye. Israel mqo aghelu mo keu qo ghasü bengeu ghenguno. Gholono. Pak ta keu pupde hepde keu. Ami kucho kaha keu. Mna mgha keu poko hekitsü. Ghasü bengeu ghenguno pana lhotsüni kishe keu choi. Ikela ajo 25 lehi eba keu ye Alhou no ishipe. Ina aka panongu tsüni. U panongu ke tungku putoi pilpeni. Adoksho ghono kumopu ishipe. Bible akilo nongu zakha pine. Alhou no pine shi Mosa vilo. Ina panongu aka tsüni otsike toi. Panongu ke tungku putoi atsa pilpeni. Ikemu adoksho ghono kumo. Te kubani. Aghungu kümemqo. Aghungu ye nguna ngatsüngana ghi malokutu olongu kumo kino. Alhou no Mosa vilo pine shi, panongu ghi, pana lhotsüni kichimi alaim kishekeu ina aghungu tsüni. Tungku putoi peni, ye ma ado hami nguno ipani shi. Ike, ningu mthapula, Alhou no asama ghoitsa gha pa ye, Alhou no pilikulu ghoitsa pa ye, Alhou ti ghola na ngashile. Tomo, ajeli shobile to Alhou nguno pheve keu shivani. Hele he, Alhou no ba keu ye, panongu tungku putoi pilpeni. Ima ado hami ghono peni shi. Ike Alhou ngalo kutu. Nina Jerusalem ni kolongu kumo gine. Ike lakhi nimlo la khapma sani. Ajo 31:35 le shikela. Alhou no Mosa vilo pena pana lhotsüni kishekela. Timi tipaqo pana lhotsüni na. Akuna shi thuvekela. Alhou no atsüng. Te atsüng kümza aghau, ki khakümla, nachi putsa bani shi. Ajo 31:35 lo. Pana lhotsüni na, Israel mqo ghasü püzü, ithu akümla, bema khotsü ke pau shi thuvekela, atsüng kümza pu. Ayeghi nachi tishi putsa bani shi. E pano no hekhe chu, alo kono sha bani shi. Ike te timi lhotsüni kishekeu po ila, kichimi lhotsüni kishekeu hu. Ishi ningu deaconess ba keu hu te, lhotsüni kishekeu po hu. Peki bene hi ningu gha ni wo. Ike ningu Christian shive ki thuno, he deaconess. Ipi aje ku bani tono, kha ghi te, Juda mqo te, elder. Kichimi alaim, ipi kupüzü, Israel mqo ghasü bengeu no, bema khotsü keu cho. Ike duwe ningu ati, lana pek besi chana cho. Ikela, panongu lhotsüni no, Israelmiqo ghasü, kütsü shika thuvekela, Alhou no atsümi kümza putse. Nongu deacon deaconess apikeu ye, lhotsüni no, timi hakitsü kela, atsümi kümza pütsü toi, nongu mlakela no aghungu kimthe no akümla shipeni, nongu pena no deacon deaconess ani pekecho. Ive thakulet pakecho. Atkizima thenimi, Timothy atughu, ake pungu ajo lakhi la, ishi apani, Timothy atughu, ake pungu ajo lakhi la. Kitemi lo mpikelo, ikemu oputo ikhilo. Kitemi lo mpikelo, ikemu oputo ikhilo. Ajo lakhi la chipani, kela, ajo kini lana, topumqo lo mpikelo, ikemu oza to ikhilo. Apunoqo temiqo lo mpike oputo ikhilo. Azanoqo temi shivekeqo ho oza to ikhilo. Alhou zana pena shi. Kitemi alayimqo. Mishika kumna shipüzü akhulo khivekemi eno alayimqo kitemiqo. Ningu ikhilo pena shi, kitemiqo ikhilo pena shi. Kongo nina apunu benna toko shipinna no zu chana shi. Ikite azumi kichimi ikhilo gihona ba kükümgha ipi shi ile Bible tipana shi oi. Peter atughu ake pungu ajo pungu lo, lhothemi ye alayimi ikhilo masai. Peter atughu ake pungu ajo pungu lo. Lhothemi ye alayimi ikhilo masai. Lakhi na lakhi utkelo, akhakizami ye alono lakhavinani. Nana kishne, nana sabza, nana mlhemi ye, bene ipchekeu la, te kumoi. Apunoqo anganoqo te kumoi. Ine kishimi shivi kono piamo. Ikemu, alayimi, kitemiqo, ikhilo no pa, Bible ne pa kyo de, ikhilo no pa, kükümgha ane. Hebrew ake je khakhe, ajo kini na tlesh bana shi. Azu kichimiqo no inikhu keu no Alhou no amlo khike. So, kichimiqo no keu no Alhou no amlo khike. Lhothemi ye, thumthe ana ngemo, itaghi khalje baba ye, kakini inimo love. Pak dega alo sü gha thana, town ne kaba, tai inheve. Kemo, abdali apuchili kitemiqo yela. Pane akini apa sisha Alhou pütsau vana shi. Akha vela shuwa kela. Apa sina Alhou pütsana shi. Ike, Hebrew ake chi khakha ajo kini le bana shi. Alayimqo no inikhu keu azu, alayimqo inikhu keu Alhou no amlo khike, istibe. Apostle make chikepti, ajo mkukthü la, ako kümtsü la, kichimiqo alayimqo kishepe khike. Pentecost thiu, aghungu kimthe timiqo gholo mlakela, disciple vekemi kümza pi iko ke. Ikela, aktheshi ayelu vekemiqo, Alhou tsana, psychology khuti masa, agho shikeu, maye, ayekula khelu ghankeu, pane püzü asa tukumla lhoaye tipaqo ta süshikehu, alayimqo kishepüzü, alayimqo no timi tipaqo jukütsüpeke, aktheshi, anileshi ayelu keqo jukütsüpe, panongu Alhou tsana, psychology, aqo ghulhu, aqo shi chuchoki pa kapesü panongu ye, te agape, kikime ghulhu pe aqo shi, Jesu kije shocheke, ike te alayimqo belana tipaqo jukütsüpeke chue. Ketpo alayimqo kümla hoti shi deacon deaconess ke chue. Ena alayimi tipaqo kümla ye akighini shi kümvu, tishena achine, la athile gha kimqo jukütsüpenge kümla ke chue. Apostle make mko ajo chighi tsini la, Paul no Ephesia lono akolo alayimqo lau asa tsüpu ke chue. Lhothemiqo vela pipu wekemo alayimqo lau, kichimiqo lau. Paul no, pana atsa pipu ke, akuho kümla ghenguno pipu ke. Pentecost thiu, kümza pu Alhou kümla iko ke, alayimqo no, kümza pu jukütsü ke. Eno Alhou tsa kapesü loje. Eno Kristo kikimele ghiveni shakeu tipaqo lo Alhou tsa pene chini Kristo kikimele saghi isimlai. Ashakashi lavemiqo, kichimiqo, akhulo khivekemi, eno kitemiqo, ningu kichimiqo, pukaptsa püzü, atsa la, ale la, aküxü la, aghola la, alaye tsapi, alaye khüxü nolo. Zumza keu tsapi pümoni nolo. Zumza keu khüxü moni nolo. Kerala la asü lakhi no apunu belhoto keu khilke, mtama mtheke, Gathering kono isü, Nokuno shi kuna shi no anye pela, ighim kümtsü thikala ghi imlo khani pi. Hete ampe lo tokupu, pa ghim kümtsü thikala ghi no amlo khani pi. Tete pa ya lemtsa asütsa kumo vana. Pa tia lhote muna alok sauna. Tono, kichimiqo, alayemqo, alaye tsapi, alaye kümsü. Ningu paqo akhumasa. Timna, lhote mqo no kona, vele ke, akimi khevez lepe, alono thanke, kutu vele pe. Te alayemtsa na she. Kim heka, khanle ka, pike pe vema satono. Tuma timne na mafna ngina. Ka khanle kula lo ghi bevinu. Hetme te alayemtsa kumo vana she. Ota po tsakba tsike heuni na she. Te ghanguno, nono Alhou, nono akha avela shive gilano, Jisü Kristo pukhalu vepüzü. Jisü Kristo atsa shipi ghulu vepüzü. Alhou ghungimda no chiküvulu vena paye, no alayem küpülü, alayemtsa pinai. Ike huno, otsa ye, Kristo kukuhou lo, chikimeghi kümla pshaghanani. O küpülü no Kristo kukuhou lo kümtsa pu aghümthe khunani. Alhou no, ningu pela kha peke, ningu shikumto kütsü kula shishima tsani. Jimmy Carter, USA la püzü president shikeu. Jimmy Carter na president shepüzü, shimo vekeu thiu, pa Valley Forge Baptist akuhou lo, pa Sunday school lo shikau shuvekeu. President, aye khala, agha khu ajekpi, USA. Le president shepüzü, president shimo vekeu thiu, Valley Forge Baptist akuhou lo paye, Sunday school lo shikau shikau. Tina alayem kho ena she, te khakiri da mo kyo. Kemu president no ye ke taghani phula mchumti toko shika kyo le. Te alayem, küpülü alayem kho ena she. Ina, thoto kinim pela, Arunachal la, Pasighat lana Yingkiong. Ike, Pasighat lana Yingkiong kilometer akhe no lhota chekin ke. Ki ito ye sumo ka uto mo ba, kim lhoto ku kino le kile ye bus la kil ke. Ticket ye tula ta itum la ka tala. Ike, Nikjo Skhato ex MP akho ba. URF ko banung zemtonu lo bu dinung kumtsa, ti East Upper Siang la, ampe shiko holo Reverend Khalango shinung, liu chekete. Ticket di thum la ka nung kumtsa to khibe cheke. Kima Nikjo Skhato MP ye, pa ya alakhi, ithulu ke pa ti ka cheke. Tikela adim, top mok mo ba, te, tala abza shu ba ke. Ike pano, itho chekela ye. Ajo Skhato na, pano itho abza pa ke kha be ke. Ipu kilometer akhe no ta chekin bus lo tu bus shuwe. Ikho Yingkiong to ke cho. Nya lu kim no la ji, hiye. Alayem ko kha ye, he küpülüm kha na kha ye. Akshi ke bana she. Anyway, alkha kichim pesa ambare she. Hai time, India la shi khoi ke, totim ne to je ka ba alkha, totim bole ka ba kichim ko to jin yo. Kemini ngo Christian yo le. Alkha totim ma tsa mo shi. Asa abza tutu pe chen ma alkha ma tsa mo shi. Ye gani ma ke apke tal bangwa shi. Eni jos ka dono, ye ase na shi. Ikela Pasighat lana bus kla kilometer thap de khogela. Adima abzala ke de ka ba chi tutu la ning ti shi kho. Atu she pamna ki ke kho che Yingkiong to ke. Ete alayem kuko ene she. Ni gona ba lo kuto, imlo la ilo shi tumsula jene. Lhota jeb dim bela Assam na u hukai khala hepkeu nisim ko gubna khe. Ghime khebu alo khe gubna bege. Lehe, kula lo kam kora pi la pi gubna bza. Asi ze she, ang ze she. Pabla pengi shi ba asi ze mena chief cha ge. Hela, kula lo sim kam ko pi la pi se. Ze mi kle be bu. Asi ze she na pengi. Ni ne iche me bza, ni ne me kele me no sha lo guna shungange. Ni ko che bana pa, da gale lo bu to sna pa ka. A ko chi pengi sha amle de. Atsa za ge te, sim kam ko ya, tikeo. Opolo pene ge te, ge bani shi. Hila asi ze me no ku bi de. Asi ze na amle da, bu ka be gam ta asi ze me no. Ei, hidi hu chui kije aka chuwa ngele we. Nong gumtsu hu asa atsa pa gu tsa inlo. Bera agolma keu asu pana agutu kulo kusi jenge. She khevigela kulo lo sum kam kum pem lo. Cha she ba sa kulo che bu. Agyo shim tebi lo video. Timi lai, ningu alai msena bale ta lu veni kwa nisime. Keu timi lai, timi amqine ba ngima timi tipaqo lo nisime na nito. Ya timi asa mqo ni hekhipe ake. Ipeka lo gha tsa piwa na she. Ikela ya shekale shekhe pu. Asü pa tsa lumo keu haksa. Vera aghol mo keu kümtsü pana aghutu kilo kughu seni asü pa tsa lep. Nika asü pa tsa lo zeni vekela. Asü sa sheka mre de kum shim la pu. Ha. Ila ni ngoma na she. Timi lai. Alo kütsütsa. Ala yetsa. La kichimtsa. Kukum khwaghem dina vakum salvana shi. Nene jamir she khangim tsam bang muyi. Ikema hipau ne ina kutu headmaster shakini kula. Hipau lo kutu hipau pachi, pachi ngini. Kichimtsa. Kuku zümle gna ma kichimtsa, kichimi kükümsü, alayim tsa lo gna palai. Thoka kümsü pekti löpsü. Mnam gai hepo vingi lo ghe aki pekti lvani shi. Tighenguno no. Mishika kümna shipu ngove kemi ena kichimiqo. Alhou pelo nongu khü kümgha tsüpeni, eno kuchou süla, Alhou no mosevla, lhotsüni shelo, kichimi shelo pive, ghaküsü kümla. Kütsü shikapüzü pekitheno, aqo kivipu, Alhou kivipu shipeni ono, ikhi pekeu ono ti, ishi hiningu, pekipesü akola dikon dikoni süsü ghanacho, ikehu. Alhou no, nongu khü süpeni, kümgha tsüpeni, hile hi, kuchou sü akitheu lo, ninguno, kichimi kihu lo, ipi apani, aza noqo, abza noqo kihu lo ipi apani, te Alhou no aza tsükeu kecho, tighenguno no abza li apuchili, ningu alayim kije ishi lo ko heghulo angena. Atüghüu no, Alhou pelo no kha achi shiaghi pekeu ono shikimthe Alhou tsüpüzü, Alhou ngu pighilu velo. Isi kutso pesü otsa shi velo. Ninguno, khühun keu ye khüghüve keu pa asü la keu ku. Ni ampelo zo ta jige ni thanna. Ina khühun keu ye khüghüve keu pa asü la keu. Shilo humana ni bini thanna je. He timi he ghok tsümtsü cha khava tono. Ekeu, nepka putsa isi kutso kha pesü iu shipüzü ikhi shekhala pasü kushon keu ne. Iu lakuju ho khe kümtsü kyan shucho. Nongu kümtsü tipau amlo la khablo. Akhi shekhala ampeu sü sasü kusho keu shilo. Nono alayim shipini ko hola akelo na. Nono alayim shipini ko ni hola akelo na. Kulakshitsa, kikimetsa, Alhou khokh gihono. Alhou jukupu shingo tsa pilo, tikhilimi shikumto tsülo, tikhilimi akivilo no hakte tsülo, eno okirin bese tikhilimi qo shu betsülo. Tishena, tikhilimi qo bele no kümaghi, Nagampa pighi pighi ben thono, Nagampa zaghi pighi ben thono. Abzali apuchili kükümgha, alayim kükümgha, alayim kighini. Panongu shu betsüna mgha keu shilpelo, bizü, alo pelo okhu shipeni, okhu shekala, ampeu sü tsa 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 keu shilo pi, atsa ba ka bisü alo shebe shani, ningu kümtsü pishkhoni. Tsala hipau, akula khive kimi, ena kichimi tsala hipau lo, kishene sulpekena, kümtsü alo shikimthani bizü. Ningu alayim qo, alayim küpülü, alayim tsapi, pena Ampeu Jisü Khristo sasü kushokipishi, Alhou vilo inikhulo, ena Alhou vilo kümazüpeni, ningu, sena, ikhave kipu, kighini shishingene, ningu kümtsü aqo jakini shine, ni kime chekeu, ni mpeu chesa kiveu, akishena akikihu sükümsa kümtsü pesü ojile khitsani. Alhou she, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Ampeu chesa kiveu, atsala hipau lo, nono ikulu keu tsala ke, ino shikimthani. Chighi tokulu hotsün bidi aqo shighi nono ikulu ke, hallelujah. Ampeu lhobdi tsüni sha noe, ikithipi kumlo pighi nono ishi kimena, akhi khipaz ke, ino shikimthani Alhou she. Ive chono oza Jisü kep kum kahai kimampeu. Nono ikuphu tsüno ipila khaghi peke. Ina pukaptsani, nono ikime kighili pini. Ena kichimi shiva kihu, kichimi tsapi, kichimi kümsü, ena kichimi küpülü ipila pulu pelo. Nikuholo, apunoqo azanoqo lave mkije he, ankena, nono ningu kümtsü khüpighi tsüpüzü. Aküpülü lono ala shilpelo. Nono Jisü Khristo pukha lüpüzü, Alhou ghungu kimthe kapesü, ningu shilpüzü, shiküvana kümakeu shilpelo. Alhou she, hallelujah, peso. Khunono, ala shilpüzü, nono Jisü Khristo pulo lo khumokena. Pana ye, kümakeu khil monani. Tighenguno, hi Purana Bazar Sim Baptist akohou lo, kha kemi lave mqo, ena mishika kümana kula khevena keko. Alhou no panongu pelo no akha ji shaghi püzü, o pension tola kevlike, shikimthi ke otsüpüzü. Alayim tsapi, alayim küpülü, alayim khükhana. Akibolo, asa holo, ena aqo holo, panongu vecheo no, pukho keu kümla, chikimil keu kümla, shilpelo. Alhou she, hallelujah, praise the Lord. Otsa pe akeu lo pipini va ikimi khajekemo. O timi qono chikulu paghi kümgha tsülo. Ni kuhou ipa gabes olo sivani. Nono hukuthu ashe kuhou shi tsülo püzü. Ni kuhou lo apunoqo azanoqo abzali apuchili alayemqo khüpsü tsü püzü. He alayemqo no atsaghi keu vecheo no akuhou lo angwa gha shena, akuhou lo angwa gha shi püzü kükümgha sükhülpeni. Eno ningu lavemqo akeu vecheo no tikhilim lo kükümgha sükhülpeni ke nono ningu küpülü shi khapkü tsülo. Ningu ojelani khaveni, oghungu kimthe ghi ningu kümtsü ke khasüpeni ke, Jisü jela no kakümdo khuluveni. Amen. Hoshe.